demikian tasawur nyang sukar, karena geupeulihara bagi jiwa daripada tercela seulam dalam keusukaran. Sabba ju, ha? Masabbati. Tercela, ha? Makna sabba keu mencela kan? Nyoe masabbah. Musabbah. Musabbah. Daripada yang dicelakan, ha? Musabbati. Daripada yang dicelakan. Pane dicelakan? Daripada seulam dalam keusukaran. Jadi, meunyoe taseulam lam keusukaran nyang geucela. Sebagaimana barang memperjelas dengannya barang oleh Imam Ghazali, hal keadaan Imam Ghazali itu geuikot bagi Muharramain. Wa yumayyizu an ghairihi al-multabasi bihi min aqsamil i'tiqad bi annahu i'tiqadun jazimun mutabiqun sabitun. Falaisa hadza haqiqatuhu indahuma. Wa yumayyizu, dan geubeda. Dan beda ianya ilmu daripada lainnya ilmu yang diiltibaskan dengannya ilmu. Pane teuma laén nyan daripada pembahagian-pembahagian i'tiqad. Jadi antara ilmu dengan i'tiqad beda keuneuk peugah. Cuman multabas di na keuseurupaan, na iltibas, na keusamaan, na seuleubôh jih nan basa dia. Ha? Na seuleubôh. Mi basa Aceh teuka mangat surah. Seuleubôh. Ataupun bahasa inoe pun dah peugah samar-samar. Arti jih na antara ilmu ngon nyan rat-rat sama keuneuk peugah. Ha? Tapi ada rat-rat sama beda. Ha? Beda nyang nyan. Dan beda ianya ilmu daripada lainnya ilmu, yang laén nyan multabas bih nyan. Ha? Yang seuleubôh yang laén nyan dengannya ilmu. Pane teuma nyang laén pembahagian i'tiqad. I'tiqad nyan lagèe rat-rat sama ngon ilmu teuh buah. Ha? Seuleubôh. Seuleubôh samar-samar. Peue seuleubôh? Peue bahasa nyang gèt tapeugah? Seuleubôh muphom bahasa? Ha? Seuleubôh. Iltibas. Meunyoe hana gèt tateumiké teuntang saboh, sama. Nyan kheun iltibas. Bahasa Aceh jameun kheun seuleubôh ju. Rab sama nyang bahasa dia. Beda ianya ilmu daripada lainnya ilmu, yang laén ilmu nyan rab sama ngon ilmu nyang sama. Talbis jih. Pane teuma ghair nyan daripada pembahagian i'tiqad. Bi annahu, dengan bahwa sungguhnya ilmu, na geutakrif itu i'tiqad yang jazim, yang mutabakah lagi yang sabit. Falaisa hadza, maka hanalah ini itu hakikatnya ilmu di sisi keduanya. Nyan dak ka takrif lagèe nyan, tapi kon ilmu meunurot ureueng nyang dua. Dan bermula yang zahir barang yang ka terdahulu likot daripada sanek Imam Razi, bahwa sungguhnya itu hakikat di aslinya. Meunyoe nyang geupeugah lé Imam Razi takrif, nyan takrif hakikat. Nyoe na nyang geupeugah nyoe hanya untuk beda mantong. Takrif nyang geupeugah nyoe takrif untuk beda. Berbeda bagi dengan peue teuma geubeda, dengan bahwa sungguhnya ilmu iktikad yang jazim, yang mutabaqah, lagi yang sabit, hana berubah-ubah lé, ka meunan kan? Meunyoe iktikad ka item berubah-ubah. Hah? Nyoe iktikad item berubah-ubah jih. Ha, lagèe iktikad falsafah kadim malam ni, ada kadim kilong, hana jadi lé. Ha? Iktikad item berubah-ubah jih. Tapi meunyoe ilmu han berubah-berubah. Ya. Jadi meunyoe takrif nyan, nyan takrif kon takrif hakikat, falaisa hadza nyan. Maka hanalah ini nyan. Itu hakikatnya. Pakon? Karena meunyoe hakikat takrif ilmu sukar ka lheueh peugah meunoe asirun dalam na. Karena hakikatnya mutaasirah. Untuk tateupeue ilmu secara hakikat sukar. Tetapi bermula ini nyang geupeugah nyan takrif reusam hanya untuk beda mantong. Untuk beda ngon nyang laén, nyang laén nyang iltibas dengan ilmu, nyang ka toe rat-rat sama ngon ilmu. Nyang multabis nyan, nyang seuleubôh. Muphom surah? Hah? Ka lah. Seuleubôh jih masa jameun. Nyoe kamoe deh tempo, nyoe deh samar-samar deh. Manipulasi. Manipulasi peue lé? Ci bahasakan. Hah? Aduh, peue sih? Nyoe kula kada doktor tu. Talbis syaitan nyan saban mandum kalimat. Seuleubôh talbis syaitan. Jadi watèe taeu ata kon nyan nyoe, nyang seulaén ilmu nyan watèe taeu sang-sang nyan ilmu nyang kheun seuleubôh bahasa dia. Serupa. Apa maknanya? Jadi ilmu beda daripada laén ilmu nyang serupa sang-sang nyang laén nyan ngon ilmu. Bak hi serupa lah. Nyang nyan seuleubôh bahasa, tapi kamoe nyan seuleubôh ju gampông turah ju. Hah? Ai ilmu ngon iktikad taeu nyan biet-biet usaha ti. Nyang nyan seuleubôh. Geutakrif tu, nyan takrif nyang geupeugah nyan, takrif ilmu i'tiqadun jazimun mutabiqun sabitun, nyan kon takrif hakikat. Tapi takrif reusam. Hanya untuk beda ngon afrad nyang laén. Untuk beda ngon afrad iktikad sagai. Meunyoe iktikad teuma hana sabit jih. Hah? Iktikad na dua lom, hana mutabik, na nyang mutabakah, na nyang hana mutabakah. Jih item beurubah, meunyoe iktikad item beurubah. Meunyoe ilmu la yaqbalu taghayyur, ha, item beurubah. Berarti takrif nyan kon takrif hakikat. Sabab meunyoe takrif hakikat mutaasirah, sukar. Bukan? Tapi meunyoe Imam Razi likot nan watèe takrif nyan. Peue takrif Imam Razi lah. Dalam kitab Mahsul na. Daruriyun yuhaddu. Hukmu zihni jazimun mutabiqun li mujib. Nah, nyang takrif hakikat nyan. Maka Summa qalal muhaqqiqun. Kemudian berkata lom para muhaqqiqun, hana tafawutlah ilmu pada juz'iyat-juz'iyatnya. Juzuk-juzuk ilmu hana tafawut, Teungku. Maka hanalah seubahagiannya juz'iyat ilmu, walau na ianya ilmu nyan tapeugah daruri, itu leubeh kuat pada jazam daripada seubahagian, walau na ia itu nazari. Nyang namanya ilmu saboh jih, hana tafawut-tafawut, no. Nyang jeuet tapeugah nyoe brat that daruri, jih daruri bacut, hana istilah nyan jih. Meunyoe daruri pane bacut hana, begitu datang kan dan muphom laju kan. Maka saban mandum jih, hana seubahagian leubeh kuat daripada seubahagian nyang laén. Man nazari payah ngon hana payah untuk peuhasil phon agai sigohlom na ilmu. Man payah untuk tateupeue barang peue kon payah tateumiké lé geutanyoe hai teuh. Nyan nyang tapayah tapiké jalan untuk datang ilmu, watée ka ilmu. Watée ka hasil ilmu. Saban mandum kah? Ada payah watée ka jeuet ka daruri cit. Nyan nyang peureulée peugah nyoe, kon peureulée peugah jalan. Jalan troh nyoe nyang peureulée ceukat ilmu. Hah? Ilmu nyoe daruri peue hana daruri? Aneuk watée ka daruri ilmu, na beda daruri ilmu nyoe ngon ilmu jih. Nyang beda jalan meurumpok, bunoe kan? Na jalan meurumpok nyang payah, na jalan meurumpok nyang mangat. Tapi watée ka na ilmu, ka santôn kan? Beuh tadong ilmu nyoe nyang dong peundapat daruri ataupun nazari, teutap juz'i-juz'i jih saban. Hah? Juz'i-juz'i jih saban, nyan nyang neupeugah. Ha. La yatafawat. Hana tafawut lah ilmu pada juz'iyatnya. Maka hana seubahagian juz'iyat, walau na tadong di ateueh daruri, leubeh kuat daripada pada jazam daripada ba'at nyang laén, walau ba'at nyang laén nyan takira nazari. Nazari watée hasil jih jeuet, nah. Tapi watée ka hasil ilmu nyan saban. Hai dua kali dua peuet ka tateupeue nyoe. Man dua kali dua kali lima kali ini kali itu kali itu nyan, hasil jih 100 tu. Mun teuka na ilmu ka saban cit. Pat beda peuet ngon hasil 100. Ha, na beda. Beuka. Wa innama at-tafawutu fiha. Alah. Kali awai surah. Hanya saya, ha. Hanya saya bermula tafawut fiha, padanya juz'iyat itu dengan le muta'allaq. Le muta'allaq tanyoe, kali dua, kali dua, kali dua, kali dua, kali dua. Nyan beutôi beda antara dua kali dua saboh, guys. Hah? Pi hasil ilmu 100 meunoe sie ngon peuet, pat beda man? Hah? Tateupeue peuet ngon tateupeue 100 na beda? Hana kah? Hana. Omai rom nyang teupeue peuet nyan kan, hayeue that peuet nyan. 100 nyan agak brat bacut. Mana na? Ya kan? Hah? Lé hana, hana tafawut. Pada sebahagiannya juz'iyat, ketiadaan sebahagian, sebahagian panyang muta'allaq, sebahagian hana. Contoh, sebagaimana barang pada teupeue lhée boh syik dan teupeue dua boh syik. Nampak na contoh? Ha. Nyoe teupeue lhée, payah tamah lhée, sa, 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 baru lhée. Ha? Ha. Nyan muta'allaq jih, ka na tamah saboh treuk, tapeugah treuk, nyan lhée goe pike tadi. Nyan untuk hasil, watée ka na dua ngon lhée, pat beda man? Ha? Sidroe ureuëng teupeue dua, meuseu meunyoe dua hék keudeh bak teupeue. Makiban dua nyan, meunyoe lhée nyan kan brat juju lom sang lhée watée meunan. Inoe sidroe ureuëng ka jiteupeue sa tambah sa dua ngon sa tambah dua lhée. Ataupun sa tambah sa tambah sa lhée. Nyan teupeue nyang na bak jih, teupeue nyan jih pat beda mandua. Hana kan? Sehingga meunyoe sigoe tapeugah acara, iseuôt mandua sigoe-sigoe iseuôt. Mo tapike phon nyoe meunoe. Nyan gohlom ilmu kah? Gohlom ilmu. Di ateueh bersatu ilmu cit. Man ta'adud maklum jih lagée beda-beda. Saboh maklum jih lhée boh syik, saboh maklum jih dua. Sebagaimana barang dianya itu kheun sebahagian pendapat Asy'ariyah. Karena geukias di ateueh ilmu Allah Taala. Dan bermula Imam Asy'ari, wal Asy'ari, wa katsirun, dan kebanyakan daripada ureuëng Mu'tazilah di ateueh ta'addud ilmu. Ilmu nyoe ta'addud, dengan ta'addud maklum. Maka bermula ilmu dengan ini syik, itu kan ilmu dengan demikian syik. Nyan ka khilaf-khilaf antara Asy'ari dengan Mu'tazilah, ha. Nah, nyang peugah ta'addud ilmu. Termasuk droe Imam Asy'ari ta'addud. Tapi Asy'ariyah hana sependapat lagée nyan. Ilmu Allah hana ta'addud. Nyan Asy'ari pih bék salah-salah nyan, ilmu makhluk. Ilmu Allah hana ta'addud cit. Ilmu makhluk nyoe ta'addud. Ta'addud maklum. Berarti na le ileumé, le ileumé gara-gara le maklum. Le peue nyang geuteupeue keu le ileumé. Padahai pane ileumé saboh gah. Man teumpat meutalak jih le. Ha? Lagée senter saboh, taloh le ho. Taloh bak u, taloh bak meuria, taloh nyoe, taloh jih. Nyan bak senter nyan teuh na. Ha? Nyoe ureuëng nyoe kira le cahaya ju. Le cahaya, ha? Nyan khilaf-khilaf. Mu'tazilah lagée nyan berarti. Padum boh tateupeue nyoe nyang keukan, berarti nyang keudum na ileumé. Ha? 100 boh tateupeue, 100 boh ileumé. Meunyoe pendapat nyang kuat Asy'ariyah, ha, saboh gah ileumé, man muta'alak jih le. Muta'alak jih le. Dan dijauhkan daripada jak kias bak Allah Taala. Bi annahu khalin anil jami'. Dengan wasfu kias nyoe itu kias nyang sunyi daripada wasfun jami'. Undang-undang kias kan beuna wasfun jami' kan? Nyang tukang peuseubut huköm bak makis, bak makis, ha? Beuna wasfun jami'. Inan tajak kias ileumé nyoe ngon ileumé Allah hana wasfun jami'. Nah, hana teujadi wasfun jami' nan. Dan di ateueh ini bék dikatakan tafautlah ilmu dengan barang yang disebut nyang meusanéh akan nyang barang. Jadi, meunyoe ka lagée nyan, ileumé saboh tu hana tafaut. Nyang tafaut buet maklum, teumpat taklok ileumé, ileumé hana tafaut. Senter pane na, senter-senter sot tok. Ha? Cahaya, cahaya sot di man ka taloh jih, taloh jih. Ada peugah man taloh jih kok trang dia, taloh jih seupôt dah. Hana. Cahaya saboh. Nyan siat takhilaf. Kheun lé aksarun tafaut ileumé deungon juz'iyat jih. Karena ilmu contoh satu nyan siteungoh dua, nyan leubeh kuat pada jazam daripada ileumé deungon basmu alam itu hadis. Meunyoe alam hadis cukôp hék bak tagerak-gerak pikeran. Tapi meunyoe satu siteungoh daripada dua, mudah laju. Nyan kheun seubagian. Jaweueb, oh, pane na. Deungon basmu tafaut pada demikian, nyan kon min haitsu jazam, teutapi min haitsu ghair. Min haitsu seulainnya jazam, lagée, peue lagée? Kon, kon leubeh kalifun keunan. Kallafa. Itu brat jiwa min haitsu ghair. Toh contoh, ka alfi, ka ulfin nafsi, seperti jinak jiwa dengan salah satu dua boh maklum. Jinak. Jinak jiwa. Ulfi nyan ka jimak, ah? Ha? Ka seperti berjinak-jinak jiwa dengan salah satu dua boh maklum. Ketiadaan yang lain. Meunyoe ureuëng hana matematik, kok hék geuba geupike nyan masalah, masalah peue kheun? Masalah bilangan. Tapi meunyoe keu alam tadi, mudah bagi nyan. Hah? Ya. Ina membuktikan karena jih ka jinak ngon jih. Ka jinak deh kheun satu siteungoh dua nyan geupeugah treuk nyan leubeh jazam. Nyang jih alam taghyir wa kullu mutaghayyir hadis brat, brat, hai teuyakin keuh. Nyan karena masalah jinak jiwa, guys. Kon gara-gara memang pada diri ilmu di sinan na leubeh kureueng hana. Kampung, bah? Ha. Kira nyang mulia. Ha. Siapa nyang ahli tu fikih, dia fikih je dah ju. Nyan tapeugah tu sebahagian daripada sebahagian beda, apa beda? Karena nyoe ka jinak ngon nyan. Nyang jinak ngon matematik, ureueng dia matematik mudah. Nyang meunyoe ureueng tameundengar nyan ka mudah alam mutaghayyir, nyan tapike satu siteungoh dua ka hék. Dua satu siteungoh dua. Ha? Berarti kon diri zat nyan kan? Gara-gara ureueng kah? Ya. Dah nyang jinak jiwa, hana jinak ji. Ka ulfi, bèk lagèe seureubai jiwa tu. Alfin nafsi, seureubai jiwa. Ka ulfi. Ulfah nyan kan ulfatun. Jinak makna. Kabeh nyan. Kabeh ileumèe kok payah surah. Ileumèe, ya. Nyoe ka jahé tu. Kiban ya kheun jahé beh ha tu. Wal jahlu intifa'ul ilmi bil maqsud. Dan bermula jahé itu ternafi ilmu dengan yang dikasatkan. Nyan jahé keuh. Artinya, ma min sya'ni ayyuqsad bih. Barang daripada sya'nunya barang itu bahwa dikasatkan untuk tateupeue. Makna dikasatkan untuk tateupeue, memang na kasat untuk tateupeue. Mungkin tateupeue basa tanyoe. Barang nyang mungkin tateupeue hana tateupeue nyan jahé. Ma meunyoe barang si hana mungkin tateupeue. Hah? Ata yub tujoh lapéh bumoe keudeh, hana mungkin tateupeue tanyoe. Hana tateupeue tu, beukai tanyoe. Nyoe kan ideh yub bumoe nyang tujoh lapéh nyan putra. Hana tateupeue, jahé droen. Hana. Hana kheun jahé. Ata nyang hana mungkin teupeue. Nyoe nyang mungkin teupeue hana tateupeue nyan jahé. Nyan makna ayyuqsad liyu'lam. Memang na dikasatkan untuk teupeue. Meunyoe ata nyang hana mungkin teupeue, peue takasat. Nyoe ateueh rueng malaikat putra na. Ada nyang hana teupeue, jahé rok. Ni nyan ni. Ha? Jadi, ata nyang memang hana kasat untuk teupeue, so, peue lé teupeue ni ata nyang ateueh rueng malaikat peue. Ha? Nyan nyang na geupeugah, berarti beutôi. Peureulèe teupeue nyang ka geupeugah mantong. Kiban surah jih, ternafi ilmu dengan maksud, dengan buah hana diperdapat sekali-kali. Ata nyang mungkin tateupeue, hana tateupeue sama sekali ju. Atau teupeue nyoe na surah cit. Jahé basit. Atau teupeue, tapi teupeue seubalek. Teupeue-teupeue, tapi teupeue seubalek. Kon lagèe nyang peureulèe teupeue. Nyan jahé meurakab keuh. Ha? Atau diperdapat ia, diidrak ia di ateueh seubalek hai'ahnya. Seubalek hai'ahnya nyang maksud pada waqi', dinamakan jahé meurakab. Karena seseorang itu jahé ia akan mudrak dengan barang pada waqi' beserta jahé dengan buah sungai itu jahé dengannya. Phon jih, phon lé jahé putra nyang ditanyong. Teupeu nyang alam nyoe hadih peue hana, ahli hadih peue kadim. Peugah jih kadim. Jadi jahé jih. Nyang beutôi kon hadih, jak peugah ka kadim jahé nyan. Nyang keu nyang kheun jahé mudrak bima fil waqi'. Nyang pada waqi' alam nyoe kadim. Kadim. Ha? Ha. Lam kama lôn peue ban ada nyang. Ha? Hana jiteupeue peugah. Hana jiteupeue peugah. Peugah peue laén keudroe. Na patong lam saboh peugah. Ha? Nyan jahé mudrak. Ha? Jahé mudrak. Jahé nyan. Bèk tapeugah nyan, oh, mai teupeue berarti na peugah. Kon itiek peugah teupeue. Nyang iteupeue jih ka ubé buet. Iteupeue teupeue, tapi iteupeue kan ka ubé buet. Iteupeue kan lagèe nyang ubé buet, nyan kheun jahé jih. Tamah lom jih hana iteupeue lagèe jahé, pike jih ka kira ureueng teupeue. Ka jih kheun teuk jahé murakab. Pakon kheun jahé murakab? Karena seseorang Ijahé ya kan mudrak bima fil waqi'. Ha, nyang bahasa Arab teuka paih surah. Ha. Jahé mudrak fil waqi'. Allazi yang diperdapatkan atau yang na lam ulée jih nyan dengan barang yang na lam pada waqi' jih jahé. Ha? Beserta tamah lom jahé dengan maksud itu jahé dengan dah itu pura jahé. Meunyo jih peue yue, peue na dalam kama lôn hana neuteupeue. Meuri yue jih jahé. Nyoe peue na takat ju peue nyang na. Ta contoh lagée iktikad awak falasifah, falasifah. Bahasa alam kadim contoh. Qila, pendapat ki, ya kheun jahé tasawur maklum. Artinya idrak ma min sya'nihi ayyu'lama, idrak da barang daripada sya'annya barang itu dimaklumkan ho diidrak. Artinya ata nyang ka maklum teungku, tapi ata idrak lé jih di ateueh seubalik hai'ah pada waqi'. Seubalik yang terjadi pada waqi'. Hah? Wahabi toh lé. Wahabi toh. Ha, depu. Ha, depu pui peugah. Pun ai peugah ji peugah. Jejak khori. Jahé meurakab. Jejak khori, jahé meurakab. Hai khori hanjeuet, bukan meurakab. Ni watèe meurakab lah. Khori hanjeuet, kok khori, khori timangan. Nyang khori meurakab-rakab-rakab. Maka beureulah jahé basit di ateueh peutama, hana ya itu jahé di ateueh ini. Nyan takrif nyang peutama nyoe hana. Hana itamong ngon takrif keudua. Sabab meunyoe takrif nyang keudua nyoe khusus keu jahé meurakab kan. Na tasawur sabab. Meunyoe jahé nyang peutama kan hana tasawur sama sekali kan. Nyoe na tasawur di ateueh seubalik hai'ah. Dan bermula dua boh kaul itu diambilkan daripada kasidah. Oh, macam tu. Dari kasidah keucok. Kasidah Ibnu Maki pada kitab Aqaid. Di dalam na kasidah, "Wa in aradta an tuhaddal jahla min ba'di haddil ilmi kana sahla, wa huwa intifa'ul ilmi bil maqsudi, fahfadh fahadza aujazul hududi, wa qila fi tahdidihi ma udzkira." Ma adzkuru peue? Min ba'di hadza wal hududu tuksaru. Ha, adzkuru, adzkuru. Tasawwurul ma'lumi hadza juz'uhu wa juz'uhul akhiru ya'ti wasfuhu mustau'iban ala khilafi hai'atih. Fafham fahadzal qaidu min tatimmatih. Ya. Nyang dari nyan. Ha? Dari kaidah nyan iteubiet dua boh kaul tu inan. Jika gata reuncana bahwa ditakrifkan, gata takrif akan jahé daripada sesudah takrif ilmu. Niscaya ada itu mudah. Ya reuncana takrif jahé kalau takrif ilmu, kok mudah. Peunafi, peunafi mudah. Ha? Peunafi, peunafi mudah. Bahwa dianya takrif jahé itu teunafi ilmu dengan maksud, maka pelihara nyan. Maka bermula ini itu yang paling ringkas takrif. Nyan takrif yang paling mangat phai. Ha? Intifa'ul ilmi. Wa qila, pendapat ki pada tahdidnya, had, pada tahadnya, pada takrifnya, jahé. Ha? Pendapat ki pada takrifnya Pada takrifnya jahé julée. Itu barang yang ulôn sebut akannya barang daripada sesudah ini. Dan bermula taklif itu taksur, banyak sekali. Takrifnya. Tasawur maklum ini juzuknya takrif. Bermula juzuk yang lain datang ia akan wasafnya. Hal keadaan melengkapi di ateueh seubalih hai'ah, maka fam olehmu. Maka bermula ini kayèe itu daripada kesempurnaannya takrif. Mustau'iban, tasawur maklum, itasawur, juzuk jih nyan, ka beutôi ya. Tasawur maklum mustau'iban ala khilafi hai'atih, ban cara takrif ya. Ya, that cara peugah. Tasawur maklum juzuk lé. Nyan bacut lé. Ha? Nyang peureulèe tamah lom, ukeue nyan tatimah. Mustau'iban ala khilafi hai'atih. Kabeh. Nyang keu kasidah Ibnu Maki nyan nyang geupahami teuk dua boh peundapat rupanya cara takrif il jahé, takrif jahé. Nyang pertama intifa'ul ilmi bil maqsud, nyang keudua nyang keuh ala khilafi hai'atih, tasawur maklum. Tasawurul ma'lum ala khilafi hai'atih. Nyan hana mia neukeubeh, hana noh berarti ya. Bermula tasawur maklum ini itu juzuk nyang neupeugah mantong juzuk lom sempurna takrif. Bermula juzuk nyang laén nyan, tamah lom neupeugah. Itu datang wasfanya. Putra teuma wasaf mustau'iban ala khilafi nyang. Putra man wasaf, wasaf tambahan. Mustau'iban ala khilafi hai'atih. Jadi, bèk ya, bèk jibaca ju. Nah, nyoe tidak, katakan Nabi usah nyoe putra, gimana cara? Ya, undang pun nak peugah, ha? Teuh mubtada, teuh khabar lé, ha? Kampung beres nyoe. Kampung surah, surah habéh kampung. Ha? Ka kah? Nyan nempuh makna keudroe. Bermula tasawur maklum akan ini juzuknya. Ka nempuh surah nyoe. Ha? Pai keuneuk peugah juzuk takrif. Tasawur maklum nyan juzuk takrif. Mah hana sempurna lom bagi, beuna juzuk laén, juzuk laén nyang keu ukeue nyan. Ha? Juzuk tambahan, juzuk tambah. Fafham, maka faham olehmu. Ini kait yang terakhir nyan itu kesempurnaannya takrif, ya. Ha. Takrif jahé, ya. Jadi, meunyoe wakila dan dikatakan orang pada takrifnya jahé itu barang selagi akan ulôn sebut, nyang makna azkur. Taseubut keu tu, daripada sesudah ini tu. Meunyoe takrif taksuru, cukup jai takrif jahé. Man lôn seubut dua boh. Ha, kabeh, ha. Diterkayakan dengan kheunnya musannif, intifa'ul ilmi daripada yak kait bak kheun ureuëng laén. Adamul ilmi amma min sya'nihi la ilmu. Ha. Jadi, meunyoe ureuëng laén watée geupeugah takrif adamul ilmi, nyan payah beuna kait. Meunyoe teungku di sinoe watée geutarek intifa'ul ilmi. Meunyoe intifa'ul ilmi hana payah kait, amma min sya'nihi, na kait inoe? Hana kan? Inoe kalon takrif teungku. Ha? Intifa'ul ilmi bil maqsud. Ha? Nagoi. Diterkayakan dengan kheun teungku intifa'ul ilmi daripada kait bak kheun ureuëng laén adamul ilmi amma min sya'nihi ilmu. Hana ilmu daripada barang, daripada sya'annya na ilmu. Meunyoe jih hana kait, jih kait ilmu hana. Beutôi. Kon kait ayuqsada nyan kon, kait al-ilmu hana. Ma min sya'nihi ilmu. Meunyoe adamul ilmi pih kait ma min sya'nihi ilmu. Karena adam ilmu, binatang mandum adam ilmu jih. Pi meunyoe teunafi, watée kheun teunafi ilmu bak sesuatu nyang ka mungken na ilmu. Hana pih kait lé. Meuteupeulah hana ilmu, adam. Meunyoe adam ilmu, nyan itamong binatang treuk. Binatang pih kheun jahé. Ti kamé jahé si pakon adam, meunyoe teunafi ilmu keu binatang hai tamong jiphon kon laju. Kampung kah? Maka meunyoe geutarikh deungon adamul ilmi pih kait ma min sya'nihi ilmu, supaya meungai teubiet benda-benda padat dan binatang daripada tabeurasa deungon jahé. Pakon? Karena teunafi ilmu, kalau itulah hanya saja dikatakan pada barang daripada sya'nunya ilmu. Karena dikheun teunafi cit bak ata-ata nyang mungken tailmu, ya kan? Nah, dengan sebalik, meunyoe taibarat adam ilmi. Meunyoe adam ilmi nyan nyang hana meubayang keu bak ilmu. Dan keuluar deungon kheun Teungku al-maksud barang nyang hana dikasatkan. Ha, hana dikasat untuk teupeue barang nyan. Teucontoh lagée nyang seubawah-bawah tanah dan barang nyang na lam bumoe. Maka hana inamakan akan teunafi ilmi deungon barang nyang paleng di bawah bumoe nyan, itu jahil. Habéh, ya. Maka hana namakan nafi ilmi deungon jahé. Bermula isti'malnya. Na isti'mal tasawur inoe? Hana. Bak ilmu. Oh, tasawur ko. Ada kheun jahé tasawur maklum. Dan bermula isti'malnya jahé akan tasawur. Teutarikh dia kan tasawur maklum kan? Ya kan? Tasawur, ya isti'mal jahé tasawur. Tasawur dengan makna mutlak idrak. Hal keadaan mutlak idrak nyan seubalik barang nyang terdahulu. Itu sahih, walau ada ia itu sedikit. Watée kheun jahé tasawur. Ha? Watée kheun jahé beuna tasawur. Nyang jak pakék jahé keu makna tasawur, nyan sahih nyan, walau dit ureuëng nyang pakék. Jahé jih nyan tasawur kheun tina. Tasawur di ateueh seubalek kah? Nyan bak jak pakai tasawur bak teumpat jahé nyan, ureuëng jahé kira na tasawur. Hah? Nyoe na tasawur dia kan, usuluna suratu syai' fi zihni kan? Hah? Surah. Dan bermula ya isti'malnya jahé akan tasawur dengan makna mutlak idrak hal keadaan sebalik barang yang terdahulu ia. Sabai likot geupakai tasawur sebalik daripada ata nyang ka geupeugah likot. Itu sahih. Sahih isti'mal, hana peue geupakai jahé keu tasawur. Walau na keujadian jih seudikit sagai, tapi huköm jih sah, sah, sah mantong. Pih tasawur di ateueh seubalek kan? Jahé nyoe tasawur di ateueh seubalek. Ka jinoe dibagikan di ketika itu, dibagikan akan tasawur di ketika itu, di ketika ka na jahé, tasawur nyoe na nyang jahé kepada tasawur sazijin. Tasawur semata-mata, teungku, sazijin nyan. Arti jih hana huköm. Sabab tasawur jih kan, sabab tasawur jih kan na huköm treuk tasdek. Na nyang bagi kepada tasdek. Tasawur sazijin, tasawur tok. Makna jih hana huköm beserta tasawur. Dan geubagi tasawur lom kepada tasawur yang besertanya itu na huköm. Nyang tasawur nyang na huköm nyan kheun tasdek. Jadi tasawur na dua, na tasawur tok hana sampai tu tingkat na terjadi tasdek huköm, na tasawur yang membagi kepada tasdek. Habéh, ya. Padum ôn kah? Target simalam sijeuem siôn. Good idea. Bukan. Kabeh, kabeh cerita tadi. Jahé kabeh. Hah? Kabeh jadi cerita. Jahé, jahé kabeh. Inoe sahwu, peue arti sahwu? Jighafai, ada ya. Mak luwah surah ghafai. Watèe meureumpok sahwu tuwoe ju, kiban tuwoe nunggu, nyan bèk teuh. Kui kampung ju. Nyang keudua nyan ka kampung hai ureueng na teuingat. Tinggai peugah teuk meunyoe tuwoe teuk Quran, dosa besar. Kiban tuwoe, baru hana dosa surah lé. Nyang keubeh takek berarti tuwoe nyan. Nyan padum paleng jeuet dak ubleue-ubleue. Teuka meureumpok lam kitab, bang lé tu, tuwoe hafai Quran dosa besar. Nyang kiban arti tuwoe nyan tu? Arti beda surah. Meuteubiet beda-beda surah. Hana tuwoe dah hana dupung sikrek lé. Ti meuteupeue sikrek jeuet ka salah arti surah. Tapai 30 ju dah teupeue qul a'udzu birabbin nas dah. Nyan na keudua. Hah? Teuh dua nyang jeuet keu dosa besar. Hai dua hana teuingat lé, memang hana teuingat lé ladôm surat. Nyang keu nyang peuet lé, sahwu, peue arti sahwu? Zuhul, ghaflah. Zuhul pih dua, ghaflah pih dua. Zuhul daripada ata nyang ka maklum nyang ka lheueh hasil sigoe. Nyan dua kheun. Jadi, nyang kheun dua ata ka lheueh hasil. Nyan dua kheun. Meunyoe phon keuh hana hasil, kon dua, jahé kheun. Hah? Hé, tapike-pike hana troe-troe. Nyan jahé kheun. Uma nunggu dua lom. Ci surah Umar ka dua, dua lé surah. Teukheun dua nyan ka lheueh na, ka lheueh hasil sigoe, nyan baru dua. Fayatanabbah lahu, maka teuringat nyan seorang baginya nyang ka maklum nyang ka lheueh hasil dengan sekurang-kurang peuingat. Nyan meunyoe sahwu nyan bacut tacukée, lancar ju lom. Ha? Nyan kheun tu, dua. Dengan seubalik nisyan, maka bermula dianya nisyan itu kon ghaflah, ka gadôh ata maklum nyan ju, maka payah ulang laén untuk peuhasil. Tacukée-cukée na hai patéh. Hana hase dilée. Lagée ureuëng hafai Quran. Ka takheun lé. Ya, kul. Oh, kul. Hana pat sambung. Hana pat sambung. Nyan kheun nisyan. Ka abéh nyan. Mas'alatun. Nyang ka abéh, ka abéh jadi talikot. Nyoe ka itamong lam masalah. Formula ini itu satu masalah. Masalah ini peuseubut arad zati dari masalah, tapeuseubut arad zati bagi maudhu'. Pokok jih. Al-hasanu fi'lul mukallafil ma'dunu fihi wajiban wa manduban wa mubahan. Oh, bagi taksim mandum. Nyang geukheun deungon hasan, itu perbuatan mukallaf nyang na diizinkan padanya lé syarak. Buet mukallaf nyang na geuizin lé syarak, nyan geukheun buet nyan hasan. Nyang hana geuizin kabeh kheun. Nyang na geuizin nyan hasan. Wajéb na ya dan mandub dan mubah. Waw litaksim. Kon beumeusapat malée boh, bék tapeugah meuteula jamak antre. Hana buet saboh buet beumeusapat wajéb pih inan, mandub pih inan, sunat pih inan. Ha? Maka kheun treuk waw litaksim. Kedua teubiet ini. Khair abiyah. Qasim bi au wa abhimi. Ti sambung. Ha? Khair abiyah. Takhir, abih, ibahah, bi au. Dengan au, wa abhimi, ibham. Wasykuk. Ulang. Syak. Ha? Khair abi bi au wa, khair abi qasim bi au. Khair abi qasim bi au wa abhimi. Wasykuk. Aidan, wasykuk wa idrabun aidan numi. Udah habis. Wasykuk. Wasykuk. Idrabun aidan numi. Wasykuk wa idrabun biha aidan numi. Ya, karena nyan kheun sahwu. Nyan aron nisyan. Kadang ka nisyan dijahé. Alah, pai pungkon. Alai lekam. Pungkon. Khair abi qasim bi au wa abhimi. Wasykuk wa idrabun biha aidan numi. Nyan, ngalah, mangat. Faedah au. Hana payah gak hafai mandum jih, nyang peureulée-peureulée mandum. Kan ida hafai mandum. Ha? Memang hék that kita sebenarnya. Hék kita mah hana dapeuet hék dah dia hai. Usul pih payah tahafai, mantek payah tahafai. Nahu pih payah. Mami hana tabaca-baca meunan-meunan jeuet sin. Hana teupeu pih beutôi. Tabeuet nahu tu bak nahu deh. Tabeuet mantek bak mantek deh. Tabeuet usul bak usul tu. Nah, hana payah hafai sapeue jih. Ha? Meunyoe taneuk beuet fikih mandum-mandum nyan, baru payah hafai. Ha, mendalam, ha. Hai, mandum kitab jih, na fikih, na usul, na bayan, na. Mandum kitab na. Ni na jih bayan, dia bayan dapet. Ni jih, mandum kalimat nyan kan saboh kalimat bahasa Arab mah. Mandum ikandong ah. Payah hafai. Nyan kamoe jameun warakat nyan hafai. Makanya tetap beuet laén ka terbayang takrif jih. Takrif jih ka terbayang. Penting cerdas cermat nang nyan ni. Ya hafai mampu ya hafai nam ya. Beuleu-leu dari nyang usul-usul fiqh ju ya hafai keudroe na. Ka jeuet. Takrif sabe-sabe teuh. Karena taikot cerdas cermat, hafai lam buju. Luwa-luwa dalam hafai. Beuka nyan. Na puai, dak jahé jeuet cit. Wal mansubatu ahwalun lazimatun lil ma'duni ata biha li bayani aqsamil hasan. Ka gadôh. Manduban mubahan, woe ditaksim. Dan bermula yang mansub-mansub sanyoe, tah mansub sanyoe, wajiban, ya, manduban, ya, mubahan. Itu ahwal, ahwal yang lazim ianya ahwal bagi ma'dun. Nyang geuidhin nyan na padum-padum boh ahwal jih. Na nyang wajéb nyang geuidhin nyan. Sabab wajéb geuidhin kan? Geuidhin peubuet kan? Na nyang mandub geuidhin din. Na nyang mubah. Jadi na lhée boh ahwal. Ata biha li bayani aqsam hasan. Geudatang ia deungon nyang ahwal lhée boh sanyoe untuk geubayan peumbahagian hasan. Jadi hasan nyang geuba lhée boh iduek. Bak wajéb hasan, ateueh nama buet nyang hasan, buet nyang geuidhin lé syarek, lhée boh teubiet. Nyoe kan wajéb, sunat ataupun mubah. Qila. Qila, ya kheun hasan kon meucéh buet mukallaf, buet ghairi mukallaf aizan. Tamong cit nyang ghairi mukallaf. Meunyoe takrif watée meunoe meusti buet mukallaf, barô keu hasan. Rupanya meunyoe takrif qil tamah lom, deungon aizan tamah lom ah. Beuh buet nyan mukallaf, beuh buet ghairu, nah, lagée sabi, si sahi, si naim, si bahimah, nyan hasan mandum man, sah takheun nyan. Karena geunazar keupada bahwa sunggoh hasan, itu malam yanhaan, barang nyang hana geularang daripada nyan. Ha? Barang ateueh nama hana geularang lé syarak, nyan mandum hasan. Dan bermula kabeh, itu buet mukallaf nyang dilarangkan daripadanya. Buet mukallaf nyang geularang nyan kheun kabeh. Walau na lah nyang geularang nyan deungon umum, umum nahi geularang. Hora tateupeue umum nahi nyang tacok faedah daripada amar nadab nyan. Amrun bisyai' nahyun an ziddih, kana? Nyan kabeh kheun, meuseu sunat seumayang duha, muphom di sinan, tapahami. Ha? Hana gét tatinggai duha. Nyang hana gét tinggai duha ikheun kabeh. Tinggai duha nyang ka kabeh. Hai kabeh, kabeh jih hana geupeugah langsong kabeh. Hana geupeugah langsong, bék gata tinggai duha, hana geupeugah nyan. Ata nyang tamuphom daripada amar. Amar geubuet. Maka itamong dalam kabeh khilaf aula. Khilaf aula itamong dalam kabeh. Sebagaimana barang itamong dalamnya kabeh hareuem dan meukruh. Nyang hareuem tika jeulaih, itamong dalam kabeh. Meukruh ka jeulaih. Nyoe khilaf aula. Neukheun lé Imam Haramain, "Laisal makruh," tidak adalah makruh dengan makna yang syumul ia bagi khilaf aula. Watèe kheun makruh teuma khilaf aula. Ha? Hanalah makruh kheun Imam Haramain kabeh. Meunyoe makruh hana kira kabeh, khilaf aula leubeh aula. Ha? Meunyoe makruh kan nahi makhsus deh, ha? Li'annahu la yudzammu alaih. Karena bahwa sungguh makruh itu tidak dicelakan di atasnya. Hana dicela tapeubuet nyang makruh nyoe. Wala hasan. Dah hana keu hasan nyan, berarti na saboh macam treuk nyan bak teungoh. Ha? Kabeh kan hasan kon. Li'annahu la yasughu sana alaih. Karena bahwa sungguhnya makruh itu hana bolehlah pujoe di ateueh, hana tapujoe, maka jih hana keu hasan. Meunyoe hasan kan bagus pujian. Hana bolehlah pujoe di ateuehnya. Hai peuhèk na makna, eu ju bak alat peunlôh. Alat peunlôh ka alat peuboleh, ya. Ya kan? Peuhèk that tamita makna yasughu, ya. Alat peunlôh idéh, musawwiq. Alat peunlôh. Alat peunlôh ka alat peuboleh jih, jadi ata hana boleh keu boleh. Nyan taboh jih makna, peuhèk that. Karena bahwa sungguhnya makruh, hana boleh pujoe di ateuehnya. Hah? Na hék kamoe tu. Ha, nyang hana yakin jih eu tadi. Hana yakin. Ha? Inong lagi nyang cara apa makna cara eu. Cit neukalon. Ha? Cit neukalon kamoe. Cit neukalon kamoe tu kadang laén-laén tuléh. Kai kuléh kutukan tu game tu. Kutukan seulam di ateueh sukar. Tercela je kan? Tercela. Khilaf aula nyang ada mafhum kan? Khilaf aula nyang ada mafhum. Ata nyang hana nahi makhsus, hana langsung datang daripada nas ata nyang geularang, nyang khilaf aula. Peucit ata nyang geufaham daripada kaedah amrun bisyai' nahyun an diddih. Meuseu geuyue sunat seumayang duha geupeugah. Hana geupeugah lam ayat ataupun hadis bèk tatinggai duha. Hana. Peucit nyang geupeugah sunat seumayang duha. Mafhum di sinan meunyoe tatinggai khilaf aula. Awai that mantong ah? Peue nunggu? Hah? Awai that mantong. Berapa 11.15? Ada beutôi tu lalong HP ni. Gata piôh posa nyan, trok deh ka teungoh. Trok deh ka teungoh, jun ru ni lom. Hek dak ka. Nyoe ni na, wai dah. Melon lagèe hek. Nah, ban. Ha, meunyoe deungoe pek inoe nyoe. Dengan seubalik mubah, maka bahwa sungguhnya mubah boleh pujoe di ateuehnya mubah. Walau hana geupeurintah dengannya pujoe, hana geupeurintah pujoe dan mubah. Leubeh-leubeh lom, bahwa sungguh sebahagian mereka itu ulama geujadi ia akan mubah akan wasitah. Wasitah pula, karena geunazar keupada bahwa sungguh hasan barang nyang geupeurintahkan deungon pujoe di ateuehnya hasan, seudangkan mubah hana geupeurintah pujoe. Jih wasitah cit keu hasan kon, keu kabeh pih kon mandua. Kama taqaddam. Hah? Hah, apa ala? Ha, ala. Ala, ala wah, ha? Sebagaimana barang terdahulu ia pada bahwa sungguh hasan dan kabeh.